Oke, untuk para hadirin dipersilakan duduk. Terima kasih Juru Acara Majelis. Yang saya hormati para penolong kanan, Ibu Menson selaku penolong kanan 1, Ibu Yusia selaku penolong kanan HEM, Ibu Jelin selaku penolong kanan kurikulum, yang juga merupakan tauke kepada acara hari ini, yaitu unit kurikulum, pegawai-pegawai kejohanan, YDP, PIBG yang sudi bersama kita pada pagi ini. Terima kasih hadir YDP. Serta semua jawatan kuasa PIBG yang mungkin tersembunyi di mana-mana tapi hadir hari ini. Juga semua ibu bapak dan semua pelajar. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam muafakat Sabah hebat itu adalah moto bagi Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Salam PPD, Kudat menjuarai perubahan, Kudat juara, yang merupakan moto ataupun slogan kepada PPD kita. Dan salam Akas Magawi, Lokoton juara, yang merupakan slogan bagi sekolah kita. Dan salam TS 25, wadah penggerak kemenjadian sekolah, yang dimana sekolah kita sedang berada di dalam TS 25. Pertama-tama kita bersyukur kepada Tuhan karena diberi cuaca yang sangat baik hari ini. Sebagaimana yang kita tahu, ada banyak hari adalah hujan berbanding dengan cuaca baik. Dan ini merupakan salah satu cabaran awal pelaksanaan sukan sekolah kita, terutama di peringkat pemilihan. Namun atas kebijaksanaan dan kerjasama
pengurusan sukan dan juga guru-guru, khususnya pengurusi kepada pelaksana sukan hari ini yaitu PK Kepung, maka perkara-perkara yang telah menghalang kita dapat kita atasi. Dan hari ini kita diberikan cuaca yang sangat baik. Terlalu panas tidak dan hujan pun tidak. Berarti semua ini di tengah-tengah, sangat baik. Para pelajar yang berada di atas padang pun tidak terjemur seperti ikan masin. Sebab ngam-ngam ini matahari hari ini. Jadi kita sangat bersyukur karena cuaca yang sangat baik ini. Untuk makluman tuan-tuan sekalian, ibu bapak dan para hadirin, sukan kali ini melibatkan 59 atlet. Ya, keseluruhannya yaitu dari Rumah Merah seramai 15 atlet, Rumah Kuning 15 atlet, Rumah Biru 16 atlet, dan Rumah Hijau 13 atlet yang merebut 16 pingat emas, perak, dan gangsa. Ya, yaitu 6 pingat di peringkat acara padang dan 10 pingat pada acara balapan. Dan sebagaimana yang tuan-puan nampak sebentar tadi, acara padang telah dilaksanakan pada hari kemarin dan telah disampaikan sijil-sijil kemenangan pada hari ini. Jadi para pelajar kita sebelum berada di padang hari ini juga telah mengalami latihan oleh guru rumah masing-masing selama 4 hari berturut-turut. Jadi kita nampaklah mereka, larian mereka tadi macam agak teratur, ada yang laju, ada juga yang tersilap teknik dan sebagainya. Walau bagaimanapun, memang mereka telah dilatih. Cuma latihannya kita agak terhad karena kita berlatih di atas jalan raya. Itulah padang kita, di atas jalan raya. Dan sudah pasti bila atas jalan raya, latihan kurang sempurna. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sukan adalah salah satu penanda aras kemenjadian murid. Saya ulang, sukan adalah salah satu penanda aras kemenjadian murid. Di samping bidang kurikulum atau akademik dan sahsia pelajar. Nah, kalau kurikulum semakin banyak terlibat, kalau kurikulum semakin banyak murid terlibat atau semakin tinggi peringkat penyertaan pelajar, maka semakin ada kemenjadiannya. Manakala akademik, semakin ramai murid yang lulus PBD, terutama di TP6, dan semakin ramai lulus ujian formatif ataupun UASA, maka itu disebut semakin ada kemenjadiannya. Dan di bidang sahsia, semakin banyak amalan terbaik atau amalan terpuji para pelajar, maka semakin ada kemenjadiannya. Sebentar tadi, sewaktu menyanyikan lagu Negaraku dan Sabah Tanah Airku, saya sempat melihat. Dan ada pelajar kita yang tidak berdiri pun. Dia asik bermain handset sehingga dia tidak berdiri pun. Ini di bidang sahsia yang nampaknya tercorot. Karena itu bukan kemenjadian yang terpuji.
itu adalah tiada kemanjadian di situ. Karena kemanjadian ialah semakin bersasia pelajar kita, termasuk menghormati lagu negaraku, sabah tanah airku, dan sebagainya, maka semakin ada kemanjadian. Jadi saya mengharapkan suasana ini bertukar. Jangan kita diperhambakan oleh handset sehingga kita punya sasia menjadi rendah. Ya. Jadi para pelajar ingat, kemanjadian pelajar itu dilihat daripada tingkah laku yang ditunjukkan oleh para pelajar. TS 25. Cerita sedikit tentang TS 25. Kalau kamu masuk ke SK Lokoton, bangunan SK Lokoton, kamu akan nampak satu logo. Logonya ialah TS 25. Dan logo itu ada di bangunan sementara dan ada di bangunan kekal. Logo ini sebenarnya bukan saja diletak, tapi logo ini sebenarnya menceritakan apa fokus sekolah terhadap sekolah SK Lokoton. Ya, fokus TS 25 adalah kemanjadian pelajar, kemanjadian murid. Oke, jadi dalam TS 25 ini ada 4 bidang yang menjadi fokus, yaitu pertama, guru yang berkualiti. Yang kedua, pemimpin yang berkesan. Yang ketiga, sokongan ibu bapa dan community. Dan yang keempat ialah pengajaran yang bermakna. Jadi ada 4 fokus TS 25 ini, dan 3 fokus yang saya sebutkan tadi, yaitu guru yang berkualiti, pemimpin yang berkesan, dan PDP yang bermakna. Itu berlaku di sekolah. Tapi fokus yang ketiga, yaitu sokongan ibu bapa dan community, ini bukan berlaku di sekolah. Ini berlaku di luar sekolah, yang ditunjukkan oleh ibu bapa sokongannya terhadap sekolah, sehingga melahirkan para pelajar yang ada kemanjadiannya. Jadi saya ucap tahniah dan terima kasih kepada ibu bapa yang telah hadir merealisasikan bidang ketiga ini, yaitu sokongan ibu bapa dan community. Inilah fokus bidang ketiga dalam TS 25. Bahkan lebih daripada itu, ayo tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bersama kami bina dan lahirkan kemanjadian murid, sama ada di bidang kurikulum, di bidang kokurikulum, di bidang sasya, dengan bersama-sama dalam aspirasi dan program sekolah. Kesempatan ini saya ucapkan tahniah. Kesempatan ini saya terlebih dahulu memaklumkan beberapa perkara kepada ibu bapak sekalian. Yaitu pertama, bangunan SK Lokoton yang sering kita nampak apabila kita ulang-alik di bawah sana, sebenarnya itu sudah siap dibina. 100% sudah siap dibina. Dan tinggal lagi perkara-perkara kecil yang perlu diperbaiki, tapi istilah yang boleh digunakan ialah sudah siap dibina. Namun kita tidak dapat menggunakan bangunan ini untuk waktu ini, karena masalahnya ialah penyambungan elektrik dan penyambungan air belum dilakukan di sekolah ini, dan masih di tangan para agensi kerajaan yang terlibat. Jadi jangan heran kalau kita masih belajar di sekolah sementara, karena ini masalah besar
yang masih menghantui bangunan ini, yaitu tiada air dan tiada listrik. Apabila tiada air dan tiada listrik, maka kita tidak dapat beroperasi di sekolah itu. Bahkan JKR sendiri pun belum mengizinkan kita untuk beroperasi di sekolah tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, MEKP, Majelis Apresiasi Kecemerlangan Pelajar, kita akan adakan pada 16 hari bulan 2 ini, yaitu hari Kamis minggu depan. Namun saya bagi pihak sekolah memohon maaf kepada ibu bapak sekalian kerana tidak dapat bersama-sama dengan tuan-puan sekalian di dalam majelis ini. Keinginan sangat tinggi untuk bersama-sama, ya. Kenapa kita tidak dapat bersama? Karena bangunan ini belum lagi dibenarkan oleh pihak JKR untuk kita guna secara terbuka. Yang sebenarnya keinginan untuk bersama-sama dengan ibu bapak sangat tinggi, karena ini adalah MEKP kali terakhir saya di sekolah ini. Tetapi apakan daya, inilah kekangan yang kita hadapi. Kita hanya dapat merayu kepada JKR untuk menggunakan tempat ini bagi tujuan MEKP ini sahaja secara terhad. Ya, jadi itulah situasi yang kita hadapi. Kita mau program dilaksanakan untuk sekolah ini secara besar-besaran. Namun, apakan daya, kita tidak ada kebenaran yang bangunan ini digunakan secara terbuka sekarang. Listrik sebenarnya tidak ada di tempat itu pada waktu MEKP ini, namun sedang dicari caranya bagaimana. Ya, jadi kita terpaksa juga gunakan tempat ini karena hanya ruang itu yang memuatkan 285 pelajar, belum termasuk guru dan staf lebih kurang 300. Kalau sekolah yang sementara langsung tiada ruang. Oke, jadi perkara yang ketiga, saya mau maklumkan kepada ibu bapak, yaitu sesi persekolahan 2002-2003 akan berakhir pada hari Jumat minggu depan, yaitu 17 hari bulan 2. Dan sesi persekolahan yang baru, yaitu 2023-2024, akan bermula pada 20 hari bulan 3 tahun 2023 ini. Berarti kita ada cuti sekolah selama 4 minggu. 4 minggu. Ini menggantikan cuti sekolah yang dulu itu bulan 12. Tapi sekarang cutinya sudah lain, yaitu bulan 2 dan bulan 3. Selama 4 minggu. Jadi saya berpesan kepada ibu bapa dan para pelajar, supaya sepanjang cuti ini peliharalah kesehatan, keselamatan, dan yang terpenting ialah jangan lupa mengulang kaji pelajaran. Tuan-tuan dan puan-puan, suatu kengerian kepada sekolah apabila selepas cuti sekolah semua ilmu yang dipelajari oleh pelajar hilang. Termasuk tahun 1, terutama tahun 1 lah dan tahun 2, apalagi prasekolah yang baru mengenal ABC, asas mengira dan sebagainya, semua itu hilang. Jadi dia akan menjadi kosong semula dan akhirnya para pelajar kita ketinggalan. Kenapa ini berlaku? Karena cuti, semua jadi cuti. Jadi ingat, ibu berpesan kepada ibu bapa dan para pelajar supaya jengok-jengoklah buku, kekalkan ilmu yang ada. Dan untuk ibu bapa, semoga cuti 4 minggu ini
dapat lebih bersedia untuk anak-anak pergi ke sekolah pada sesi 2023-2024 pada 20 hari bulan 3. Perkara yang keempat ialah sesi menandatangan slip PBD. Akan kita adakan pada 17 hari bulan 2, yaitu hari terakhir berada di sekolah. Oleh macam manapun, kita masih bergantung kepada bagus atau tidaknya lain sistem yang disediakan oleh kerajaan yang disebut SPPB. Dan ini akan dimaklumkan jika ada perubahan. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ketika menandatangani slip PBD ini, datanglah dan bincanglah, ketahuilah prestasi anak tuan-tuan pada waktu itu. Oke, perkara yang terakhir dan yang kelima yang saya ingin maklumkan ialah pengagihan bantuan peralatan sekolah oleh pihak NGO Educate Voices of Law. Ini akan berlaku pada 14 hari bulan 2. Ya, 14 hari bulan 2. Dan pada hari ini pastikan anak tuan-puan hadir. Karena dasar NGO ini ialah tidak hadir, tiada diberi apa-apa. Ya, tidak hadir, tidak dapat apa-apa. Jadi inilah dasar mereka dan pastikan hadir pada 14 hari bulan ini. Saya difahamkan peralatan ini termasuklah beg sekolah, set geometri, kamus dan beberapa perkara lagi. Walau macam manapun, kita akan pasti ini apa yang diberi selepas kita dapat bantuan ini. Oke. Jadi 5 perkara yang saya nyatakan ini, saya mengharapkan supaya kita memahami, kita mengingati dan kita ambil tindakan. Jadi hari ini sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada para atlet yang telah berjaya merangkul kejuaraan. Pertama-tama kepada rumah-rumah yang telah berjaya merangkul kejuaraan tempat pertama, kedua, ketiga dan juga tempat keempat. Keduanya, saya mengucapkan tahniah kepada para atlet yang telah berjaya merangkul pingat emas, perak, gangsa. Ya. Jadi tahniah untuk kejayaan ini. Dan letaklah nama SK Lokoton di tempat pertama dalam Sukan Zon Parapat nanti. Bolehkah? Boleh? Oke, laung dulu. Agkas Magawi. Agkas Magawi. Agkas Magawi. Itu semangat yang kita mau. Itu semangat yang kita mau. Kekalkan kejuaraan kita. Untuk makluman tuan-puan, pada tahun lepas kita telah merampas kejuaraan daripada sekolah lain dan kita telah menjadi juara. Beri tepukan kepada para atlet kita. Dan tahun ini sekali lagi saya minta kita letakkan SK Lokoton di tempat yang pertama, menjadi juara sekali lagi kepada di dalam kejohanan Zon Parapat ini. Anggaplah kejuaraan kita untuk tahun ini sebagai hadiah kepada guru besar yang akan bersara. Jadi ingat, itu hadiah kamu. Jadi berhabis. Karena itulah hadiah kamu. Cikgu tidak minta apa-apa dengan kamu, hadiah apapun. Tapi itu hadiah kamu. Dalam bidang kurikulum, jadikan SK Lokoton sebagai juara pada tahun ini. Oke, jadi
Yang terakhir, sekali lagi saya ingin ucapkan tahniah kepada semua staf dan pegawai-pegawai kejohanan, para sukarelawan, RMT, pembersihan, dan semua pihak yang telah terlibat bekerja keras menjayakan kejohanan sukan sekolah SK Lokoton ini dengan cemerlang tahun ini. Juga saya ingin ucapkan terima kasih kepada pengurusan Padang Kampung Nangaran kerana sentiasa bersedia meminjamkan kita dengan padang ini. Jadi terima kasih. Jadi begitu juga dengan pengurusi PIBG, seluruh ahli jawatan kuasa serta ibu bapak. Sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih atas kehadiran menyokong program ini. Dan teruskanlah sokongan usaha sekolah untuk mencemerlangkan apa saja yang ada di sekolah sesuai dengan TS 25 yang sedang berjalan di sekolah ini, yaitu kemenjadian murid, kemenjadian sekolah. Jadi dengan kata-kata yang demikian, dengan sukacita saya merasmikan Sukan MSS SK Lokoton ke-34 ini dengan resminya. Sekian, terima kasih. Majelis mengucapkan terima kasih atas ucapan Guru Besar sebentar tadi. Olahragawan ini telah memenangi 4 tingkat emas lompat tinggi, 80 meter berpagar, 4 kali 200 meter, dan 4 kali 100 meter. Kita umumkan olahragawan kejohanan Padang dan Balapan SK Lokoton tahun 2023. Tapi sebelum itu kita jemput Guru Besar SK Lokoton untuk menyampaikan penganugerahan ini. Diumumkan olahragawan disandang oleh Muhammad Azrin Asri dari Roma. Bendera ikut, bendera. Itu harimau lagi. Kalau itu harimau itu. Kalau itu. Itu kucing. Itu kucing apa itu? Nah, itu kucing kau. Itu kucing. Sebelah. Sana kau sana. Sana di tepi. Sana. Tempat ya. Nah, sebelah sana itu kucing. Lambang kepala harimau. Menggigit situ. Dari jauh terdengar ngauman. Seterusnya kita umumkan olahragawati Padang dan Balapan SK Lokoton tahun 2023. Dia mendapat 3 emas, 1 perak, emas lompat tinggi, emas 80 meter berpagar, emas 4 kali 200 meter, dan perak 4 kali 100 meter. Olahragawati disandang oleh adik Penliani Justin dari rumah kuning. Ya, bawa lagi, bawa. Harimau lagi muncul Habis. dengan ngaumannya yang garang. Dia punya slogan itu ini kali, sapu habis. Oke, terima kasih
di atas kesudian Guru Besar untuk menyampaikan anugerah sebentar tadi. Seterusnya diumumkan Johan keseluruhan tempat kedua dan ketiga dan keempat. Sebelum itu kita jemput PIBG, YDP PIBG SK Lokoton untuk menyampaikan hadiah kepada pemenang. Nah, kita tengok dia punya handphone sangat besar. Mungkin saya tidak boleh angkat. Kalau minta pertolongan, nah, boleh juga. Oke, kita umumkan tempat keempat. Mendapat 2 emas, 3 perak, 4 gangsa. Dimenangi oleh Rumah Biru. Oke. Kenalin dong. Oke. Seterusnya, tempat ketiga memperoleh 2 emas, 3 perak, 8 gangsa. Dimenangi oleh Rumah Merah. Boleh nggak Bu kalau saya kasih lama-lama teman? Oke, diumumkan tempat kedua dengan mendapat tingkat 3 emas, 7 perak, 1 gangsa. Dimenangi oleh Rumah Hijau. Seterusnya diumumkan Johan dengan tingkat 9 emas, 3 perak, 3 gangsa. Pada tahun ini Johan keseluruhan disandang oleh Rumah Kuning. Apa ini? Pencegah harimau. Dekat lagi. Gitu. Majelis mengucapkan YDP kerana sudi menyampaikan hadiah kepada para pemenang.